Malatsaratsika jiaby, bonjour tout le monde. Vidéo nakati niaze somary vidéo mampalahelo kely satria misy hafatra zegny tiako alefa amintsika gasy jiaby aty ivelany zegny. Voalohany zany ndefa hafatra anakahy zegny misy raha zegny andalovako niany tamin'ny tany niasako tagny dia tegna mampitouché za be. En tant que antegna olombelogno sady za koa donc fa ianareo fa olo sensible be donc zay niany zegny nandrea tsy haiko viavy mineur tsy ampy taogno zegny ndraiky zanaka hely zegny tsy haiko mbola menamena tsy tafanjava. Ke raha tiako avegna amizegny zegny mampalahelo be zegny irô io zegny nitsaka ranomasina nandeha aty ivelany, tsy haiko viavy io ndraiky izaza aty zegny nitsaka ranomasina. Imaginenareo tsy haiko menamena karegny zegny efa agnatin'ny ranomasina nintsy tsy nintsy rano io mirisika zegny le mamany ndraiky izy jusqu'à zegny Zagnahary navy rô aty. Ke rô io zegny navy amin'ny tany niasako dia zay zegny niaccueillir irô dia nampitouché za be le raha riavako aby latsaka be zay ranomasina ka fa tsy nataoko tankilandreo zay donc tegna niizy hoe tiako hazavaigna aminareo hoe le toetritsika entre antsika gasy zegny aty ivelany na la Réunion na en France peu importe tany misy vitinao aty ivelany na pays tsy voatonoko aza zegny amin'ny tany misy anao mba aza magnano jery ratsy anareo riavako aby ho an'izay magnano izy hoe mandeha midénonce na magnambala tsisy taratasy. Maro zegny anareo magnano zo izy io tsy haiko asazoanareo tombotsoa za tsy mahay fa ninakahy niany zegny tsy hidriky laliny zegny ino mahatonga anareo magnano zo satria aminakahy tout simplement aratsy ampagnahy satria tanàna ity ivelany ity zegny olo jiaby mavita mandeha aty peu importe l'origine fa tsy mora mitsaka ranomasina io mandeha mifindra tanàna zegny tegna nampandeha tretrinakahy be na ity zaza viavy ty ndraiky zanaka nanomenamena ty tsy haiko tsy tafanjava amboamboa be zay mampatsaratsara zay jiaby tao zegny un peu nalahelo satria tsy fohisy ao zegny mandreha hoe olo nitsaka ranomasina zegny ndraiky tsy haiko menamena zegny tegna hoe nampalahelo be le raha riavako aby. Ke ifikahenareo la police aminamagna tsisy taratasy ty mivolenareo aminazy io tsy azahoanareo tombotsoa. Anareo koa fa nahazo taratasinareo na vitanareo mipetraka magnano fiainagnanareo deja voalohany aza andesigny magnano vavabe satria amin'ny lalàgna amizao fotoana zao andafy ty taratasinao afaka miandroanao afaka adosondreo aminao donc vavabe ambila. Deuxième chose raha tiako ambara tsisy raha vitantsika amin'ny taratasy io riavako aby à part que miegny eto misy droit-nao jiaby sinon anao koa misy raha mahazo anao tsy maintsy olombelogno avy ankilanao. Sanatria-bava misy favoazana tsy taratasy ilandran-tegna andeha mifasagna ary mba magnovoa atsika na atsika entre atsika gasy tsy fankatia tsy problème zegny fa aza mandeha manimba aveniran'ny namana, aza mandeha mandrobaka aveniran'ny namana. Anao koa nameny Zagnahary chance nidriky eto amin'ny lalagna mazava nahazo visa nidriky eto amin'ny lalagna mazava magnanaova alhamdoulilah satria ny chancenao. Fa le olo nidriky eto zegny hoe nitsaka ranomasina ny risque egnin'ireo jiaby navy eto mba elan'ity mba landeha agnanaovanareo koa jery mondrika koa signalenareo amin'ny la police midriky tragnondreo la police mandeha aty mandeha manambotro reo ino amindray matombotra aminazy io. Raha tiako avegna amizay riavako aby dunia ty egny fandalovagna fosity
anao tsy obligé mankatia olo jiaby, anao tsy obligé mankatia gasy karaha anao, fa anao zegny tsy obligé andeha hagnano raha ratsy gasy karaha anao koa fa tia ivelany ataova fo fiaignananao, fa rô mbola tsy aty ambila rô mitsakaraka taratasin-drô koa rô navy eto, fa maro olo hitako zegny koa fa nahazo taratasy andafa aty zegny tsy haiko edy e, karaha miseho za ty tsy anareo rô zao mafita magnadozo la moindre lera ataonareo io adosondreo aminareo, rô zao fa tsy mitokiky, zegny olo maharaka lalàgna zao ty hitanareo fa rô fa tsy mitokiky. Ke avian'izany mipartage zegny aminareo, lera nandalo niany story time zegny ataoko aminareo ty satria nitouché za be zegny nahita tsaiky viavy ty mbola mineur ndraiky zanaka tsy tafanjava, hitanao zegny izy perdu hitanao masonany zegny izy karaha hoe navy marigny ma za ty en Europe ty, tafitsaka marigny ma za karaha hoe mbola tsy mikroara zegny izy, karaha hoe mbola tsy mikroara izy fa navy marigny ma za ty, satria hitanao zegny regaranany zegny mbola karaha olo mandiniky lavitry be hoe karaha olo tsy mampilo zegny izy, zegny tegna hita aminany zegny, tegna tsy haiko karakory fahitanareo koragnanakahy fa za ndraiky mangataka aminareo fô ataova amin'ny commentaire ny fahitanareo koragnanakahy, mais franchement za niany vraiment passé journée un peu triste, journée nakahy niany zegny un peu nanahelo zegny za, nalahelo satria en tant que za misy zanaka, en tant que za olombelogno, na en tant que za zegny voilà miasa ao, hitanareo amin'ny resaka asa sosialy io anao koa olo tsy mahay mahinakinika olo anao tsy tafiasa agnatin'ny sosialy zegny mila olo misy fo, mavita mba micompatira zegny, mavita micomprendre zegny situation'olo, fa anao zegny tsy eo pour juger en fait, anao zegny eo pour accompagner fa tsy pour juger zegny. Ke revako aby aza manao jery mandeha misaboty namagna tafiditra eto ivelany, tsy mety ary tsy tsara fo karaha zegny hainareo, fa misy olo baka amin'ny fiaignana ty volaniko aminareo zegny, izy koa tsy magnano raha tsy manjary olo tsy azoazo negninazy, misy olombelogno karaha zegny, rô koa tsy magnano raha tsy manjary olo, rô koa tsy magnasasa olo, hegnindreo tsy azondreo, fiaignanandreo zegny karaha tsy mandeha, ireo koa zegny tsy magnano raha ratsy olo, tegna ny misy donc olo zegny efa teraka efa karaha io mihitsy hoe ataoko raha karaha ty, ataoko raha tsy manjary, robatiko carrière-nty, robatiko fiaignan'ty, ataoko karaha ty, nino tombotsoa azonareo aminazy io nino? Tsisy, ary nareo magnano toetra karaha io amindreo lera nareo misy problème mbola olombelogno fo ilainareo, maro olo miseho bevava fôtony misy raha, maro olo miseho hoe za ty fôtony namen'ny Zagnahary chance hely, tsy karaha zegny fiaignana, rester humble dans la vie, na milliard zegny aza atao magnova saignanareo, vitinareo mbila amin'ny tany, maro olo mbola namen'ny Zagnahary 1 milliard fo vitinany karaha fa tsy mandeha tany, magnano raha ty mitorogno ary mitorogno aty, amin'ny amaray misy raha problème grave mandalo io mbola andeha hitady olo fôtony tsisy olo mahavita tegna, na olo milliardaire karakory na olo karakory tsisy olo mahavita tegna, koragna fony nakahy zegny alainareo tsara izy amin'ny lafiny tsara, ok, tsy amin'ny lafiny tsara anareo fo ekiny, fa ny partageko eto zegny raha tegna nampitouché za be tampiasagnako niany ty, de ndesintsika jiaby mandiniky. En tout cas j'espère que cette maman ndraiky zanany mahazo avenir tsara zegny aty ivelany, bien accompagné, bien entouré. Bonne soirée.